Qaqortumi angut 22-nik ukiulik toqutsisimasutut pasineqarmat politiinit suli tigummineqarallarpoq. Han er sigtet for drab. Toqutsisimasutut pasineqarpoq, politiit paasissutissat pissarsiarisimasaat tunngavigalugit tigummigallarneqaannassasoq aalajangiussimavarput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Siullermilli nutaarsiassaq kingulleq tusarliutissavarput. Aleqa Hammondip Namminersorlutik Oqartussanut akiitsuni nammineq akilissallugit akisussaaffigai Namminersorlutik Oqartussani pisortaanerup Svend Hardenbergip nalunaarusiaani saqqummiunneqaqqammersumi tamanna naqissuserpaa. Nalunaarusiami erserpoq Aleqa Hammondip nammineq akiligassarinngisaminik akiliinissani ernumagisimagaa. Akiligassanillu fakturaliat kukkuneqarsorigamigit akilerumasimanagit naak pisortaasumit ersarissumik takutinneqaraluartoq akiligassat amerlanersaat namminerisamut attuumassuteqartuusut, taamaattumik Aleqa Hammond januaarimi peqquneqarpoq suut kukkusumik akiligassiissutigineqarsimanersut. Arlaleriarlunilu akileeqqusissuteqartoqaraluartoq aatsaat juulimi akissuteqarsimalluni. Aleqap upauaanermini Uummannami Aasiannilu nalliuttorsiornermut qaaqqusinermi ilaquttat ilaasinnaanerinut paasitinneqarsimanini tunngavilersuutigaa aapparisamilu angalaqataanera akilerumasimanagu. Angalaneq taannarpiaq biilaagini takussaavoq. Aleqalu allanik kukkussuteqarsimanernik nassaarsimanani Mininnguaq Kleist oqarpoq. Aamma paasinarsivoq Aleqa Hammondip biilaagit pineqartut immikkoortissinnaasimanngikkai namminerminullu tunngassutillit sulinermut atatillugu Eurocartimut matumani atortarsimallugit. Taava qinersinermut tunngassutilimmik ingerlaqqissaagut. Naak Inatsisartunut qinigassanngortittussat, imaluunniit qinigassanngortikkusuttut sassareeraluartut piffissarlu eqqorlugu tunniussisoqareeraluartoq. Qinersinermut ataatsimiititaliaq ataatsimeereerpat sassartut aatsaat aqagu akuerineqarneri saqqummiunneqassapput. Partiit avataasigullu imaluunniit attaviitsullu Inatsisartunut sassartitaat katillugit 197-iupput. Taakkunannga amerlanerpaat, tassalu 57-it, Siumut tunuliaqutaralugu sassartut Inuit Ataqatigiit sinnerlugu 44 qineqqusaarnissaminut sassartitaqartut. Atassummiit 31-t, Demokraatit 18-it, Partii Inuit tunuliaqutaralugu sassartut katillutik 12-uusut, kiisalu Partii Naleraq 33-nik sassartitaqartoq. Attaviitsullu marluk Inatsisartunut qineqqusaarsinnaanersut aqagu aamma naliliiffigineqartussanngussapput. Partiillu Inatsisartunut qinigassanngortitaqarnissamut sassartitaqartut qinersinermut ataatsimiititaliap aqagu ataatsimiinnissaanut aalajangiisoqarnissaanullu aarleqqutissaqarpasinngeqisut ullumi ualigaa naapippagut. Siumup allaffiani uippakajaartoqanngilaq. Ukiorpassuanngortuni taanna misilittagaqarfigigakku aarleqqutissaqanngilagut. Atassutikkunnilumi aamma ernumassuteqarpasinngillat. Aqagu qinersinermut ataatsimiititaliap ataatsimiinnissaanut aarleqqutissaqarpisi? Naamerluinnaq. Assinganik Partii Naleqqami uku immersugassat qinersinermut ataatsimiititaliami aqagu nalilersorneqarnissaat ernumassutiginngilaat. Tassa uagut tunngavissaqannginnatta pissanganissutissaqarnitsinnut. Inatsisartunut qinigassanngortittut partiillu immersuiviit uku atorlugit iluamik immersuisimanersut qinersinissamut ataatsimiititaliap aqagu naliliiffigissavaa. 57-ersuit. Siumumiillu 57-it qinigassanngortikkusuttut tamarmiullutik qinigassanngortinnissaat neriorsuutigineqarpoq. Tassa minitaqanngilagut. Tassa qineqqusaartussat tamarmik nalunaarutigineqarput. Atassummiillu assinganik. Tassa tamarmik 31-it akuerineqarnissaat naatsorsuutigaarput. Qassit akuerisaanissaat naatsorsuutigaasigit? Tassa 33 tamaasa. Inatsisartunut qinigassanngortittut ilaatigut atii inuup normui atorfigisaat najugarisaat atsiornerillu partiinut katersorneqaqqissaarput, tamannalu ulapinnarsimavoq. Ulapinnartarpoq soorunami nunarput isorartuarsuuvoq aamma massakkut iluaqutaaqaaq digitalimik suliat ingerlanneqarsinnaammata, tassa e-mailikkut suliat nassiussunneqarsinnaammata scanneriarlugit. Immersuiniarnerlu pisariusimavoq. Ilai angutikuttarujussuit assakkaarsuit titarnermut ataatsimut allanniarsarisarnera ajornartorsiutaagami. Qinigassanngortittoq, CPR-normu, atorfik, najugaq, nammineq atsiorneq, tamaviisa titarnermut ataatsimut naammassiniartussaagamik. Tallimaagunarpoq atorfitsik puigorsimagamikku ilanngutissallugit taakku. Taakku tamakkua mikisualunnguit. Taava tamaasa qajannaarneqarpoq. Tamarmik tassa qajannaarneqarput suu. Taavalu allarluinnarmut. Kalaallit Nunaanni London Miningi nalorninartorsiorsinnarpoq. Suliffissat 3000-it ukiumullu aningaasat 2 milliarder koruunit landskassimut. Tassa tamakkuupput London Miningip nunatsinnut saviminissamik piiaanermini nunatta iluanaarutissaralui. Taamaattoq pilersaarutit isaasalerlugu kusanartut oqaluttuannanngoratarsinnaapput. Aningaasarpassuit, suliffissarpassuit annaanniarlugit ilungersorput. Aap, tassoorunami. Ja, ja. Suliffissat nutaat. Aningaasarpassuit landkassimut isertitassat. Tassa taakkua Nuup Kangerluani isukasiani saviminissamik piiaasoqalissagaluarpat iluanaarutaasussaagaluartut. Tamannali oqaluttuannanngulerpaa. Taannaluunniit oqaatigisinnaanngilara kissaateqaannarsinnaavugut ingerlaqqissinnaanissaanut. Saviminissat tunineqartartut nalikillerujussuarnerat pissutigalugu aningaasatigut ajornartorsiorpoq. Sierra Leonemi aningaasanik isaatitsiviulluarsimasoq nappaammik ebolamik tunillaassuunneqarnerani eqqugaavoq. London Miningip saviminissanik piiaanissaq oktobari 24-anni 2013-imi akuersissutigineqarmat persuarsiutigineqarpoq. Misissuisoqaleraluarpoq oqaaseqartoqarsinnaananili. Tamakku tamarmik maannakkut misissoqqissaarneqarput ingerlariaqqinnissat qanoq pissanersut. Taamaattumik annertunerusumik taannartaa oqaaseqarfigisinnaanngilara. Sierra Leonemi, tassa Afrikamiittumi aatsitassarsiorfik, London Miningimit pigineqartoq Thames Corporationimit pisiarineqarpoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Qaqortumi angut 22-nik ukiulik juulip qaammataani angummik 19-nik ukiulimmik toqutsisimasutut pasineqarluni tigummineqarallartoq toqumik kingunilimmik persuttaasimasutut toqutsisimasutullu -luunniit unnerluutigineqarsanersoq aalajangiiffigineqangalivippoq. Aasaq juulip qaammataani angut 19-inik ukiulik naamaarnerup kinguneranik toquserineqaraluarpoq. Angut 22-nik ukiulik toqutsisimasutut pasineqarluni qaammatit marluk qaangiummata tigummigallagassanngortinneqartoq suli tigummigallarneqarpoq. Han er sigtet for drab, men hvorvidt vi ender med at rejse tiltale for drab, det Toqutsisimasutut pasineqarpoq, qanorli toqutsisimasutut pasineqarluni unnerluutigineqassanersoq oqaatigisinnaanngilara. Politiit paasissutissat pissarsiarisimasaat tunngavigalugit tigummigallarneqaannassasoq aalajangiussimavarput. Qaqortumi politiit ilivermik septembarip 13-ianni qaqitsipput. Paasissutissat nutaat aallaavigalugit unitsiinnarsinnaannginnatsigit qullersagut suleqatigalugit paasiniaaffigalugillu akuersissummillu peqqaarluta timaa qaqissimavarput. Taava Danmarkiminngaanniit toqusunik misissuisartut ikisillugu. Politiit toqusoqarsimatillugulu misissuisartut misissuinitik tamaasa naammassereeraluaraat misissuinermi paasisat maanna oqaatigineqarsinnaanngikkallarput. Det kan jeg ikke udtale mig om nu. Tamanna massakkut oqaaseqarfigisinnaanngikkallarpara. Tamanut saqqummiunneqartinnagit eqqartuussiviup siulliulluni paasissutissat pissarsiarisussaammagit oqaluttuarisinnaanngikkallarpara. Pasineqartoq toqumik kingunilimmik persuttaasimasutut imaluunniit toqutsisimasutut eqqartuunneqassanersoq politimesteraqarfimmiit siusinnerpaamik sisamanngorpat aalajangiiffigineqassaaq. I løbet af ugen og tale sammen med politiet fra Qaqortoq. Qaqortumi politiit sapaatip akunnerata uuma ingerlanerani oqaloqatigereerutsigit ataatsimoorluta qanoq unnerluussisoqassanersoq aalajangiunneqassaaq. qanoq pisoqarpiarsimanersoq aamma qulakkeerniarneqarpoq. Vi skal have helt styr på detaljerne i sagen, før vi Pisut tamaasa qulakkeerusuppagut pasineqartup eqqartuussivimmut tunniunneqannginnerani. Angut 22-nik ukiulik toqutsisimasutut pasineqartoq septembarip qiteqqunnaanili tigummigallarneqartoq decembarip aappaa tikillugu tigummigallarneqassaaq. Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaata 2013-imi qinersinermut naleqqiullugu ukioq manna sammineqarpallaannginnera maluginiarneqartoq aviisi Berlingske Tidende marlunngornermi allaaserisaqarpoq. Siammasissumik suleqatigiinnissaq maanna oqaluuserineqarneruvoq, inuiaqatigiit pissusiannik ilisimatooq Claus G. Johansen oqarpoq. Aleqa Hammondip aporaanniarpalaartumik Danmarkimut isummersortarnera qineqqusaarnermi matumani atorneqanngilaq. Kalaallit Nunaanni oqallinnerup piviusorsiornerulernera nuannaallannarpoq, Venstremeersoq Claus Hjort Frederiksen oqarpoq. Namminiilivinnissamik oqalunneq naalagaaffeqatigiinnik unittoortitsisimavoq, taamaammat nutaamik eqqarsartoqalernera nuannaallannarpoq, Dansk Folkepartimeersoq Søren Espersen oqarpoq. Taamatuttaaq Socialdemokratineersup Flemming Møller Mortensenip namminiilivinnissamik oqallinneq ernumanartinngilaa. Kalaallit aqumiutut tassalu kilisaatini angallatiniluunniit anginerusuni aquttarfimmi naalakkatut aqututulluunniit ilinniarsimasut peqatigiiffissaannik pilersitsiniartoqalerpoq. Kalaallit Nunaanni inuutissarsiutit pingaarnersaanni aalisarnermi inuutissarsiutillit suliamut tunngatillugu peqatigiiffeqanngillat, tamannalu allanngortinniarneqalerpoq. Namminersorlutik Oqartussat kiisalu Namminersortut Kilisaataanni nunaqavissut aquttutut naalakkatulluunniit atorfininniarnerminni aporfissalersorneqarpallaaqaat, kiisalu nunaqavissuunngitsut naalakkatut allatulluunniit qulliunerusuni atorfillit atorneqarpallaarneri iliuuseqarfiginiarneqalerpoq. Aqumiut ilinniarsimasut siunissami isigaluni tamakkiisumik ilinniarsimasartik aallaavigalugu atorneqalernissamik suliaqarnissatsinnik aallaavigivakka taakkua. Tassa imaappoq uagutsinnut allagartallit nunatsinni ullumikkut tamakkiisumik atorneqanngillat, aamma ukiut kingulliit amerlasuut tamakkiisumik atorneqanngillat, naak nunatsinni ullumikkut kilisaatit 35 missaannaaniikkaluartut. Taamaattumik piffissanngorpoq peqatigiilluni aammalu peqatigiiffiliornikkut tamakkua sulissutit sulissutigisassallu siumut isigisumik aallartissallugit. Tassa pisariaqarpoq nunatsinni aqumiut peqatigiiffeqalernissarput. Meeqqat inuusuttullu internetsimik spillinillu atuisarnerat qanoq sunniuteqartarnersoq meeqqat inuusuttullu oqaloqatigiittarfiannit MIO-miit misissuiffigineqartussanngorpoq. Nunatsinni meeqqat siata aamma syvende klassimi atuartut misissuiffigineqassallutik. Ajoraluartumik ilisimasat ikipput meeqqallu qanoq annertutigisumik silarsuarmi piviusungatitami sunnigaasarnersut sunnertittarnersullu ilisimaneqarnerusariaqartoq meeqqat inuusuttullu oqaloqatigiittarfiat MIO allappoq. Sunngorsinnaavungami taava? Inuusuttut ilaat imminut taama apereqqajaasinnaasarput. Sisimiuni sapaatiummat ippassarlu ilinniarnermi periarfissat pillugit saqqummersitsinersuaqarpoq. Sapaatiummat innuttaasunut piumasut ilinniarfeqarfiit pillugit paasisassarsiorput. Ippassarlu teknikkimik ilinniarfimmi ilinniartut saqqummiiffigineqarmata alakkarpagut. Grønlandsbanki. Usiulorianaatilli aamma sammisarpagut attuumassuteqarpugut. Air Greenlandi suliffeqarfiillu allat 22 peqataapput. Innuttaasunut paasititsiniariarlutik ilinniartut immikkut saqqummiiffigineqarlutik. Soqutiginartorujussuuvoq paasisaqarnerlunilu. Ajorinngilara. Naatsorsuutigaara iluaqutaassasoq. Uddannelsesmesseqartarnera ukiut tamaasa ingerlanneqartartoq ilinniaqqiffissanik paasititsiniaanermik siunertaqartarpoq. Tamannalu maani ilinniartut pissarsiaqaatigilluarpaat. Assigiinngitsunut paasisaqarnissannut. Taavalu siunissamut sumut ingerlariaqqinnissannut. Tamakkununnga iluaqutaasorisinnaavara. Aquttut suut suliarisarnerat paasivara aatsaannguaq taavalu terminalarbejderitut atuarusunnikuugama Taanna paasisaqarluarfigilluarpara. Ilinniartullu soqutiginninnerat annertusoq saqqummiisut aamma oqaatigaat. Soqutiginnittoqalaaqaaq, apeqquteqallattaapput qanoq finansuddannelsimut isertoqarsinnaanersoq. Aamma finansuddannelsiinnarmut tunngasumik apeqquteqartoqanngilaq, aamma bankit tungaatigut tunngasumik apeqquteqallattaartoqarpoq. Tassa soqutiginnittorujussuupput, nuannaarsorujussuuaat, uangattaaq aamma nuannaarsorujussuuarput. Tassami ilinniartut iluamik oqaloqatigisinnaalerissagigut ila, taannartaa iluarpoq. Uddannelsesmesseqartarneralu suliffeqarfiit imminnut pilerisarnissaminnut aamma atorluartarpaat. Ilinniartut qaninnerulaarlugit ila oqaluttuarinerulaarsinnaallugit sooq Royal Arctic Line aamma pitsaasoq. Talittarfiunnaanngilaq, umiarsuinnaanngillat. Suliffiit ikattorujorujorujussuupput. Taavalu aamma soorlu ilinniartut pikkorittut qanoq qinnuteqartikkusukkatsigit. Iluaqutaasinnaakutsoorpoq aamma tassani paasisinnaagatta qanoq finansuddannelse suunersoq aamma immaqa pilerisitsisilluta taamaasilluta aamma ilinniartitaarsinnaassuugut siunissami. Ilinniartullu suliffeqarfinniit saqqummiiffigineqarnertik ilinniaqqinnissamut pilerisunnerulersitsivoq. Aamma takusinnaavasi atuakkat marluupput. Pilerinerulerpara massakkumut, tassa nuannaarnartorujussuuvoq. Massakkut maani 1. G-mi atuartuugutit, naammassiguit sumut ingerlaqqinnissaq takorloorsinnaava? Immaqa jernmetali takorloorallarpara massakkumut. Taava paasinarsilluarumaarpoq sorlassanerlugu, suna toqqassanerlugu. Pilerigisinnaavara sygeplejerske imaluunniit sundhed rajumut tunngasoq. Ilaasali eqqarsaatigeqqaassavaat. Suli aalajanginngilara, paasinarsiumaarpoq. Sisimiuni, Qaqortumi Ilulissani Aasiannilu ilinniarnermi periarfissat pillugit saqqummersitsinersuaqareerpoq. Naammassivitsigata qilanaartuusilaassaagut. Nunatta oqaluttuarisaaneraani aaqqissuussami annerpaamut Arctic Winter Gamesimut piareersaatit pillugit aallakaatitassiaq arfineq-pingasoqeqqa aallakaatinneqassaaq. Aallakaatitassiami timersuutit sammineqassallutik. Uagut nutaarsiassaasaqarluta aqagu aallakaatitseqqissaagut, unnussiorluarisi.